Rimchaksoa sakantikon Songodam Technique channel-ona. Ia video anga mingsa application-ni gimin aganna gita am·enga. Ua application-an gitalgipa ong·a. Uan 2022 September-ni 30 tariko nakatgipa application ong·amo. Uani gimin anga na·simangna mesokatna gita am·enga. Jemangan na·song register ka·e jakkale nipana sikengachim, na·simang register ka·e jakkale nipana sikgenchim ong·ode man·aigen. Aro jerang na·simang jakkalna sikjaengachim, na·simang darangkoba draja, na·simang an·tangni skao register ka·e jakkale nina gita man·genmo. Uni gimin jerangan ka·na sika uarang man·gen. Aro jerangan ka·na sikjachim uarangkode darangkoba draja. Uni gimin ia application-ora maidake register ka·na nangachim aro mairangko dakna nangachim da·o joljol niangna. Hai na·simang video-ko bon·e niaibo, na·song ma·sina gita man·aigenmo. Uan tangka nangja, paisa nangjamone. Uni gimin na·simang video-ko joljol niangbo, hai niangna. Description-o link on·atenga, na·simang link-ko click ka·atoni ian dake ong·katgen. Link-ko click ka·atoni ian dake ong·katgen, download apps. Iako niken na·simang, iako na·simang skang download ka·nabe, na·song register ka·chengna nanggenmo. Na·song ia download apps-ko download ka·na skang na·songni phone number-ko gapatchengna nanggen. Ino enter mobile, iano na·songni phone number-ko gapatani ja·mano register dakatbo. Da·o anga angni phone number-ko gapate ra·chengna. Anga da·o uano angni phone number-ko gapata, phone number gapatani ja·manode ua register ingipako sikdepatbone. Register ingipako sikdepatani ja·mano ian dake ong·katgen. Na·songna OTP code sokbagen, iano kosako message-o na·songni sim-ona OTP code sokbagipako iano enter OTP ingipao gapatbone. Ia jatchigipa number-nikode na·song maming dakeba kal·akna nangja, iako kal·ake galangaode na·song register ka·na gita man·jawa. Da·ode enter password, na·a nang·ni namni gita gualjana gita gisik ra·na gita na·a iano password donbone. Da·ode anga iano password angni namnika gita donataha aro angona sokbagipa OTP code-ko iano gapataha. Ia jatchigipakode na·song maming dakeba kal·akna nangjawa. Gimik gapatani ja·manode na·song ia register ingipako sikdepataibojok. Da·ode ian dake ong·katbagen, register successful. Da·ode OK ka·ataibojok. OK ka·atani ja·manode ian dake ong·katbagen, na·song sengbo. Da·ode apps download ka·jolna on·enga. OK ka·bo, OK ka·e na·song apps download ka·na gita man·genmo. Dake sikdepatani ja·manode OK dakjolbo. OK dakatoni ian dake ong·katbagen. Ua apps download ka·engamo. Na·song apps download ka·man·gimin ong·ode apps-ko open ka·atbo. Apps-ko open ka·atani ja·manode dake ong·katbagen, Make Your Life Better. Dake open ka·atani ja·manode ajol pawal iano enter your phone number, enter your password. Nang·ni phone number-ko aro password-ko on·emna login ka·bo. Login ka·ani ja·manode dake ong·katbagen, iano na·simang nikenga, je manderangan iano invest ka·a ukosa uade sokange. Da·ode user ingipako sikdepgenchim ong·ode nikna gita man·gen, ia user ingipako sikdepatbo. User ingipako sikdepato na·simang ian dake niken, current balance, current balance ango rupees 1. Na·simanade rupees 50 mesoken iano, rupees 50 mesoken, na·songni register ka·miting somoion 50-kode free man·gen, sign up-ona 50-kode na·song free man·gen, da·ode ia 50 free man·gipachi na·song rent ingipao buy ka·sikana nanggen nokmo. Na·song ia 50 man·gipako free donaigenchimode, indakare donaigenchimode gongsaba na·songna profit dongja, gongsaba interest baribajao, 50 baibe ong·aigen. Da·ode ia 50 free man·gipachi na·song ia rent ingipao brena gita nangsiken, ia rent ingipako sikdepatenga. Rent ingipako sikdepato na·simang ia nikenga. Price 49. Ia price 49-ko na·simang bribone. Price 49-ko brion ia invest now dakatbo, uko brinademo. Ua na·simang nikenga. Daily income 5 rupees. Ua validity 30 days. Total income 150 rupees mo. Na·a uko brigenchimode salanti nang·na gong 5 gong 5 income re·bagen, sal 30-na kingking na·a total income-de 150-ko man·skagen. Da·ode ia invest now ingipako iano sikdepatbo, iano sikdepatemna uano ong·katbagen. Angade bri man·gimin ong·emna indake mesokaijok, "You have already purchased this product." OK dakatbo, na·songnade purchase successful complete ine mesoken, OK dakatbo, OK dakatani ja·manode na·song earnings ingipao sikdepgenchimode nikna gita man·genmo. Na·song iarangko brinade na·song tangka nanggen nok, na·simang iarangko brina nangja. Ia 1000-ni brina dona, 1000-ni briode salanti 50 man·gen, sal 45-namo total income 2264. 500-ni brina dona. Na·simang diba iarangko na·simang invest ka·na nangja, na·song tangka bon·chokchok na·song brinambemo. Haida ia application-de buy now-gipa ong·ja. Ian aganatenga na·simangna, na·song invest ka·nambe, na·song free on·gipako ukon ra·aibone. Na·song uarangko 500-ni ba 1000-ni na·song invest ka·nambe, tangkako na·song loss ka·e galnambe. Uni gimin ia apps-ko withdraw man·genma man·jawa, ukode 100% withdraw man·gen ineba agana man·ja, man·jawa ineba agana man·ja. Ka·e dake ningasamo. Uni gimin na·simangba jerang join ka·na sikenga, unasa aganatenga. Na·song ia invest now-ko free on·gipako na·song ka·aibo, free on·gipachi na·song chu·ong nikaibomo. Na·song ia free on·gipachi salanti gong 5 man·bo, aro na·song ripengskarangna share ka·bo, ripengskarangna saksana refer ka·on gong 5-ko man·genmo. Da·ode ia nang·ni brigiminko ninade ia earnings ingipao sikdepatbo. Earnings ingipao sikdepato ian dake niken na·simang. Ian dake ong·katbajok 30 days, 5 rupees de profit mo. Salanti na·a gong 5 profit-ko man·gen. Uan 49-ni briatomo. Sal 30-na. Uan kanta 24-ni ja·mano nang·na profit re·bagenmo gong 5 gong 5. Da·ode user ingipako sikdepgenchimode nikna gita man·gen. user. Da·ode contact us inggipako sikdebatbo, contact us inggipako sikdebatode na·simang Telegram-chin na·simangko ringkagen, customer service-rangni post ka·ako nikna gita, gimikko nikna gita man·gen mo, aro na·song maiba problem donggenchimode uno ka·na gita man·gen. Da·ode iako sikdepgenchimode na·simang iano seako nikenga. Da·ode ia seako nibo. Iano indake sea, Azar Power Apps Green World Referral 5 rupees. Na·a ripeng saksana share ka·atode na·a gong 5-kode man·gen mo. Na·a baita sakna share ka·na man·a, ugita man·gen. Sakgnio gong 10, sakbrio 20 ian dake man·gen mo. Saksana gong 5 man·a, saksana refer ka·atode ne. Na·simang iako name dake nibo. Invest 49, daily profit 5 rupees mo. Aro na·simang ia withdrawal, minimum withdrawal 200 ne, minimum withdrawal ia sea donga 200. Komibioba nang·ni balance 200 ong·na nanggen, unosan na·a withdraw man·gen mo. Aro na·a maiba problem donggenchimode iano complain ka·na gita man·gen, ia customer-na mo. Ian dake sikdebatbo, iano sikdebatani ja·manode ia message dakgipa donga, ia message dakgipao ian dake sikdepbo. Sikdebatani ja·manode na·a mai problem ong·achim mo. Nang·ni problem-ni kri iano na·a type ka·emina bisongo complain ka·na gita man·gen mo. Angade indake indake ong·a inemina complain ka·na gita man·gen. Aro ia service-rangni bisong group-o post ka·enga, ua withdraw success-ko mesokenga. Uarang nibo mo recharge successful, ua withdraw successful ong·ana bisongnade ia bank-onaba napana, indake bisong show ka·enga mo, group-rangode indake show ka·enga nibo. Na·simangba ian dake nina sikgenchimode nina gita man·gen mo, ian dake show ka·enga, haida withdraw man·genma man·jawama, tol·ama bibima, ukode ma·sikuja mo, dake niengasa. Na·simang ian nikenga, withdrawal receive free mo, aro withdraw tax 15% mo. Withdraw ka·na na·a free man·gen mo, invest ka·na nanggija, nang·ni total balance-to 200 ong·jokode na·a withdraw ka·na man·aigen mo, na·a invest ka·na nangjawa, na·a withdrawal free withdraw receive ine seange mo. Unigimin ukode back ka·tainaha mo, agana nanganirangko agana man·jok. Da·ode na·a nang·ni team-rangko ninade my friends-o sikdebatode nang·ni team-rangko nikgen, uno nang·ni team-ara baita ong·jok, baita sak, nang·ni team size-ko nikgen, total commission-ko, team commission-ko nikgen mo. Angode da·ode gimikan zero, da·osa register ka·atani gimin mo. Aro na·a nang·ni ripengskarangna na·a an·tangni link-ko share ka·atnade ua invite inggipao sikdepbo, uano ian dake sikdepbo, sikdebatani ja·manode ian dake ong·katbagen. Ua copy invitation link, uako sikdepbo na·song maming dakeba kam ong·jawa. Na·song copy ka·nade iakosa sikdepna gita nanggen ne, iakosa na·song dake sikdepe dongbo. Sikdepe dongemina na·song ia copy ingipako sikdepatbo, unode na·song WhatsApp, Telegram, Facebook, jegita na·song share ka·na sika, na·songni ripengrangna share ka·bo. Je mandean na·songni link-o join ka·a, uade rupees gong 5-kode man·telainok mo. Saksa join ka·na rupees gong 5. Chanchibo mo. Da·ode na·a nang·ni bank account-ko add ka·nade ia bank account-ko uako sikdepbo, bank account. Uno nang·ni bank-rangko add ka·e donna gita man·gen mo. Uno nang·ni name, uano nang·ni bimingko sebo, bank passbook-o biming mai dake apsan dake nang·ni bimingko sebo, uno bank name-ko sebo, na·ara badia bank-o kuliachim uko sebo, intal account number-ko gapatbo, bank account number-ko, IFSC code iano gapatbo, na·songni bank-ni kri IFSC code-ko full on·bo ne, half on·ambe full on·bo, UPI, uno UPI on·bo, dongjade dongja mo. Ia gimikko gapatani ja·manode na·song ia save-ko dakatbo ne, save dakemina ra·bo. Da·ode ia save dake ra·ani ja·mande uano na·a total profit na·a balance 200 ong·ahode uko withdraw ka·nade, ia withdraw ingipao sikdepbo, iano withdraw donga, ia withdraw ingipao sikdepbo na·a balance chu·onga gita 200 ong·ahode mo. Withdraw ingipako sikdepaton ian dake nikgen, withdraw ingipako sikdepaton. Please enter withdrawal amount, uno na·a withdraw amount gapatbo baita mo, na·songni balance dongani kri na·a withdraw amount gapatbo. Withdraw amount gapatani ja·manode withdraw now dake debojok, uno nang·ni bank account-ona re·angaigenok mo. Kanta 24-ni ja·mano withdraw success ong·a ine bisong agana. Iarangkosan da·salde anga aganatenga, jerang na·song register ka·e nina sikenchim register ka·na gita man·gen. Indiba 100% ba noko withdraw man·gen ineba agana man·ja, ba withdraw man·jawa ineba agana man·ja mo. Angaba ka·e dake niengasa. Unigimin na·simang jerangan ka·e nina sikengachim, na·simang register ka·e nina gita man·gen. Chu·onga gita balance ong·ode na·song withdraw ka·e nina gitaba man·gen mo. Indiba gualeba na·song iako invest ka·nambe, na·song tangkako loss ka·nambe ne, uko na·simang invest ka·nambe, uari jasana jagittamna bainagipa ong·ja, jasani gisepon bon·changaigen uade ne. Sal 15, sal 12 gisepon uko withdraw man·janaba donga mo. Unigimin na·simang iako invest ka·nambe, na·simang ia free on·gipako briaibo ne, 50-chi na·song free man·gipachi na·song iako invest ka·bo, salanti na·song gong 5-kode man·aigen. Aro ianiko withdraw man·a man·jakode anga angni Telegram group-o anga withdraw proof-ko on·atgen. Na·simang withdraw man·a man·jako nisona sikenchimode, angni Telegram group-o join ka·bo, anga description-o link-ko on·atenga. Angni Telegram group-o join ka·emina na·simang withdraw proof man·a man·ja uko na·simang niksona gita man·gen mo, ta·rake niksona gita man·gen. Anga YouTube-ode upload ka·taijawaha. Na·simang angni Telegram channel-o join ka·bo, anga description-o link-ko on·atenga, uno join ka·bo, angni withdraw proof-ko na·simangna anga mesokatgen mo, sokatgen, na·song an·tangtangba sokatna man·gen. Unigimin description-niko check ka·bo, Telegram group-o join ka·bo mo. Unigimin iarangsan da·salni video-de, na·simang nisogipa sakantikon mitela. Jerang na·song join ka·na gita register ka·e nina sikenchim register ka·na man·gen. Indiba jerang na·song register ka·na sikja, uarangkode darangkoba draja mo, an·tangtangni skao na·song ka·bo. Unigimin iarangsan da·salni video-de, sakantikon mitela. mittelchang.